ʻIkai ke u ʻilo pe te u say hello, good morning, ē. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e punake ʻi homau kiʻi kolo ʻoku mau lele mai ai. Hangē pē ʻaneafi kiate au e ʻaho ni he punake. Naʻa tau toki mātuku atu pē ʻaneefiafi. ʻA ko eni tau toe fotu mai he pongipongi ko eni. Tau fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ʻuhinga ko e faingamālie ʻoku ne hanga mai maʻa kitautolu he pongipongi ko eni. Ke tau toe fakatahataha mai, ʻuhinga ko e teuaki e fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻofa ki Vaiola muʻa he pongipongi ko eni. ʻOku ʻi ai ʻetau lea, ʻoku ʻi ai e toʻa ʻoku tō, ʻoku ʻi ai e toʻa ʻoku tuʻu. Fakakoloa e ʻaho ko eni, ʻuhinga ʻoku tau fakahekeheka e folau ʻa ʻofa ki Vaiola muʻa he ʻaho ko eni. Kae moeaki e toetuʻu ʻo hotau Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi he ʻaho pongipongi ni. Koloa tāpuaki kitautolu he weekend ko eni. Koloa tāpuaki kitautolu he ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa e faingamālie he motuʻa ni ke fakafofonga pē muʻa ha lea talitali, loto fiefia, fakafofonga atu e fāmili he pongipongi ko eni. Faifekau, kae pehē ki he siasi, fāmili, maheni, sola mo e vūlangi. Mou tuku homou taimi ka mou toe siʻi lava mai he pongipongi ko eni. Ke tau kaungā kau fakataha ʻo hono fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu kātoa ʻi he pongipongi ko eni. Fakatauange ke hoko ʻa e polokalama pea mo e fakaheka e folau he pongipongi ko eni, ke hoko ia ko ha ngaahi akonaki, toʻo ha ngaahi lelei mei ai. Folofola he pongipongi ko eni, ke hoko ia ko ha tūhulu kiate kitautolu ʻuhinga ko ʻetau fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Fakafofongaʻi atu e fakamālō pea mo e talitali loto fiefia kimoutolu, fakafofongaʻi e fāmili Sione pea kia Fanivā, kae pehē foki kia Heta pea mo e kiʻi fānau paea he pongipongi ko eni. Ko e hili pē ko eni, ʻe lau atu e piokālafi ʻo ʻofa ki Vaiola Moa, pea ka hili e piokālafi, ʻe lau atu ʻe Sione Moa, pea ka hili e piokālafi, ʻe tukuange leva ki he siasi ke ne tataki kitautolu ʻi heʻetau fakafāmili fakaʻosi, mo ʻetau lotu fakaʻosi, malanga fakaʻosi, ʻa e teuaki e fakahekeheka ʻo ʻofa ki Vaiola Moa he pongipongi ko eni. Ko ia pē, mālō, tuʻa ʻofa ʻEiki atu kimoutolu. Ko u kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa ke u fakalavelave atu ha kiʻi piokālafi nounou ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Tau fakataha ai. Fakamolemole atu. Naʻa ku feinga pē ke u toʻa ke u lava ʻo fakahoko lelei atu ʻa e kiʻi polokalama. Tuʻu loto ʻa e hoa mo e tuofefine ni ke u fai atu. Hangē ko e ngaahi lau lea ni muʻa. Ko e meʻa muʻa, ko e maama. Ko e konga lahi e hisitōlia ʻo Vaiola, hangē Pea ko ena ʻoku lave ki ai ʻanepō ki he anga ʻemau tuʻu e fāmili. Ko e kiʻi meʻa pē te u hoko atu ki ai, ʻo fakatatau mo e manatu ʻoku maʻu. Ko ʻOfa ki Vaiola naʻe fanauʻi ia mei hono mātuʻa. Ko e mātuʻa masiva, fakaʻofa. Ko e meʻa pē naʻa na koloaʻia ai ko e lotu pē taha. Ko Vaiola naʻe fāʻeleʻi he ʻaho 14 ʻo Sune, ʻo Mē, ē? ʻAho 14 ʻo Mē, 1953. ʻA ia ko Vaiola pē ʻoku hoko hoku tuʻa. Hangē ko ʻeku fakamatala ko ē naʻe fai ʻanepō, mau toko taha. Ka ko Vaiola, hangē kiate au ko e fika fitu nai pe ko e valu. ʻIkai ke kei manatu. ʻA ia e tokolahi mo e motuʻa. Ngalo meʻa kotoa. ʻA ia ʻoku ou fai atu pē kiʻi meʻa ko ē ʻoku ou manatuʻi. Ko e taʻu eni 48 māvae mo Vaiola. Naʻa ku haʻu he 1975 ki muli. ʻO aʻu mai ki he 2023, ko e taʻu ia ʻe 44. Neongo pē ʻoku fai pē e felōngoaki. Ka ʻoku ou manatu pē he taimi ko ē ʻoku tau tupu hake ai ʻi Tonga. Naʻa tau ngaahi pē ʻetau ngaahi mātuʻa ʻa e fale, pea tau nofo fakataha pē ai. Ko e fanga tuongaʻane, fanga tuofāfine. Pea ko e ʻofa naʻe maʻumaʻuluta. Meʻa pē ia ʻe moutolu kāinga. ʻE anga ʻetau nofo faka-Tonga. Pea fai mai fononga ʻa Vaiola. Vaiola naʻe toki haʻu pē au ʻilo heni. ʻI heʻeku kiʻi faʻa haʻu pē ki muʻa. Naʻe ʻosi mali pē ʻa Vaiola ʻi Tonga. ʻOku mou meaʻi pē, ko e kiʻi finemotuʻa ko ʻAna. Pea naʻe ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko taha. Ko Lesieli. Pea toe haʻu ʻa Vaiola ki muli ni. ʻO tala mai ʻoku naʻe toe mali mo e Haʻamoa. ʻO ʻi ai hono fuʻu tamaiki fakaʻofoʻofa ko ē. Pea ko e fakaʻosi ko ē ʻa Vaiola ʻene fononga, maʻu hoa kia Heta. Faʻa kiʻi lele mai pē ʻo ʻeva mai kia Vaiola pea mo Heta. Pea u sio ki he ʻulungaanga ʻa e tama ko eni, hangē pē ko ē naʻa tau fanongo ki ai ʻanepō, ki he faifekau, ʻene fakamatala. Ko Vaiola naʻe mahino ko ē kiate au ʻemau mātuku mai. Naʻa mau ō kātoa pē ki he lotu, he Katolika ʻi Tonga, heʻemau kei Tonga. Taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Vaiola ki heni, heʻeku manatu, hangē kiate au naʻe kiʻi fakamavahevahe mei he lotu. Pea ʻoku pehē taimi ʻe taha, ma foʻi talanoa ʻe taha he telefoni, talamai ʻe ia kiate au, Sione, ʻoku ke ʻilo ʻoku ou faifekau. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanepō, ʻoku ou fiefia lahi. Ka u pehē loto pē, siasi mālō eni ʻenau tali tangata ni. ʻE faifekau, ʻoku nau ʻi siasi. Toki mahino kiate au ʻanepō, ko e faifekau ʻa Vaiola naʻe fai holo pē ʻi tuʻa. Hangē pē ʻoku hā ko eni, mei ʻanepō ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. He ko ʻetau lea Tonga, toki tala ho ʻulungaanga ʻi he ʻaho hoʻo kātoanga. Pea fai mai moʻui ʻa Vaiola, naʻa nofo mo Heta, ʻoku fiefia maʻu pē he haʻu ʻo sio kia Heta. Naʻa ku ʻoange e fakamālō lahi kia Heta ʻi he tauhi naʻa ne fai ʻo Vaiola. Hangē ko ʻene lea ko ē, kakato e taʻu ʻe taha, pea toe kiʻi lahi siʻi ange ai ʻa e mahamahaki ʻa Vaiola, mo e siʻi tauhi pē ʻe Heta. Pea ko e ngaahi fakamatala ko ē naʻa tau fanongo ki ai ʻanepō, ko e tama moʻui fiefia, pea hangē ko e fakamatala naʻe fai ʻe he fefine, mahalo he taimi ʻe taha ʻoku kiʻi meʻa e ʻatamai ʻo Vaiola. Pea u haʻu foki au ia ʻo sio, foʻi taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻa e mate Maʻa Tonga, naʻa ku ʻi heni he taimi ko ia. U haʻu ʻo sio ko ʻena kiʻi ʻapi. ʻIkai kehe ko ʻetau talanoa pē eni ki he tōʻonga moʻui ʻa Vaiola. He fusi, he fuka. Pea ʻi he taha mahu mai ki tuʻa pea tamai ia ke tuʻu ʻi lalo, pukepuke ki tuʻunga kae kaka ai ke. Ka masi ola. Tokanga naʻa ke tō. Tamai ola. Ia mate Maʻa Tonga ʻe tō. Pea u saiʻia he tōʻonga moʻui ko ia. Pea u talaange Ola, te u foki pē ʻo ʻai tatau hoku ʻapi, pea mo ho ʻapi. Kae kehe, ʻoku ou foki ʻo fai e meʻa tatau pē naʻe fai ʻe Vaiola ki hono ʻapi. Pea u hanga ʻe au, lea ki ʻa, pē tafaʻaki, hanga ʻe au ʻo tohiʻi ai mate Maʻa Tonga. Haʻu e polisi ia ʻo tikite au. Haʻu e polisi ia ʻo tikite au, talamai ia ko e graffiti. ʻOku talaange ko e ʻapi pē ʻoʻoku, ʻoku ou pule pē ki ai. Talamai ʻe he polisi ʻe tatau ai pē ia. Ko e tohitohiʻi ko ē, pe ko e hā fua pē ngaahi meʻa ʻoku tapu ia. Kau meʻa. ʻE, ko e faʻifaʻitaki foki. ʻI he ʻaho ni, kuo ʻalu e tangata ia, ʻikai ke ngalo ʻene tōʻonga moʻui. ʻAho ki he piokalasi nounou pē ia ʻoku fetuku atu maʻa kimoutolu. Fakaʻosi pē ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu ʻene fakamālō. ʻEne faifekau, mo hono kāingalotu. Lava ke mou tuku homou ngaahi ngāue, ngaahi meʻa paonga, ka mou meʻa mai ke tau fakahekeheka e tamai ko eni. Fakamālō atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē, mou meʻa mai he ʻaho ni. Kae pehē ki he fāmili, fakamālō atu he ngaahi ngāue kotoa pē, mo e fetokoniʻaki ʻoku tau fai. Tautautefito ki he ʻulumotuʻa, fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito. Kae pehē foki ki he siʻi fānau ko eni ʻoku nau siʻi tangutu ʻi lalo ko eni. Hangē pē ko e lea naʻa ku fai ʻanepō, ko e meʻa ni ʻoku faingataʻa ke tau tuku tautolu ki lalo. ʻI he faʻahinga ko eni ʻoku nau lava ʻo tuku honau taimi, ka nau haʻu ʻo tangutu, ʻai fuʻu taʻovala, ka nau tangutu ʻi lalo heni. Kae kehe, fāmili, ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi meʻa kotoa pē. Kimuʻa ke u tangutu ki lalo, naʻe ʻeke mai ʻe he ʻulumotuʻa kiate au, pe ko e hā e meʻa ʻoku fai he ʻosi ko eni ʻa e kiʻi putu ʻa e tanu, pea u talaange ki ai, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa pē ʻoku teuteuʻi. Ka ke toki tala pē ʻanai ʻi malaʻe. Ka ʻoku ou māfana au ke u tala atu. Koeʻuhi naʻa ke ʻalu, ka tau ō kotoa ʻo fakahekeheka e tangata ni mo hono fakamālō. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he ʻulumotuʻa, ʻeku kiʻi ʻohoʻoho muʻa ko eni. Ka ko e ʻuhinga pē ʻaku ia ke ʻoua naʻa ʻalu taha. ʻO kapau ʻoku ke ʻatā he ʻosi ko eni ʻa ʻetau polokalama ko eni, ʻetau kātoa atu pē ʻo hekeheka. Tuku e tangata ki hono nofoʻanga mālōlō. Pea ko ʻene ʻosi ko ia, kātaki pē ʻulumotuʻa kau fakaʻosi atu. Te tau foki kotoa mai pē ki he ʻapi ko Heta. Tau foki mai pē ki he ʻapi ko Heta, fakaʻosi ai ʻetau kiʻi polokalama. Kae kehe, fāmili, ʻoku ʻofa lahi atu. ʻOfa lahi atu. ʻOku ou toe fie fakafoki e kiʻi lea, kātaki pē ka ko e fekau naʻa ngali fuʻu lōloa, ko e fakaʻosi moʻoni ē. ʻEku lave ʻanepō ki he konga e fāmili ʻoku ʻofa lahi taha ʻia nautolu, hoku fanga ʻilamutu. Pea ʻoku ou kiʻi kole atu, fanga ʻilamutu, tangata mo fefine, mou kiʻi meʻa ke hangē ki ʻolunga. ʻOku ou tuʻu hake ke sio atu e kakai ʻoku moʻoni pē ʻeku talanoa, ʻoku mou talavou. Mou tuʻu hake, tuʻu kātoa, tuʻu kātoa ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ko e ʻosi ē, ka mai tolu pē taha. Tuʻu ē, mai tolu ē. Fakamālō atu, mālō. Mou tauhi ai pē fakaʻofoʻofa ko ena pea hangē ko ʻeku lau, ʻoua naʻa mou hola meiate au he taimi ʻoku tau feʻiloaki ai, ka mou sētai mai. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa ki au. Hangē ko ʻeku lave ʻanepō, ko e lahi taha eni ʻa mautolu, siʻi fineʻeiki ko ē, siʻi teketeke mai. Ke moʻui e mahaki te ne ʻalu ia ki tanu kotoa kimautolu. ʻOku ou fakamālō pē ki he ʻOtua, ʻene tauhi mai e fineʻeiki ko eni. Ko ʻene aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo tau ʻalu ʻo tuku. ʻOku fiefia. Fakatauange pē ke tau maʻu ha moʻui fiefia. He ko e moʻui fiefia ʻoku tokoni ia ki heʻetau moʻui tōlonga. Moʻui fuoloa. ʻOfa lahi atu kimoutolu, pehē pē ha kiʻi piokalafi nounou ʻoku ʻoatu maʻa kimoutolu fengāueʻaki pea mo Vaiola. Tuʻa ʻofa atu. Fakatapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he taʻahine faʻuʻeiki ʻo ʻofa ki Vaiola mo ʻOku fakatapu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili pongipongi ni. ʻOku fakatapu ki he sino kelekele ʻo ʻofa ki Vaiola mo ʻa ia ʻoku ne toka ʻi hono fālaki pā ʻi he pongipongi ni. ʻOku fakatapu ki he uitou pea pehē ki he fānau. ʻOku fakatapu ki he kau taulaʻeiki pea mo e haʻa fakaʻolunga Tonga. Kau ʻalolo ʻi mamalu. ʻOku fakatulou atu ki he tokotaha naʻe totonu ke fakatapua ʻi he pongipongi ni, ka ʻoku taʻu mei ai ʻi he motuʻa ni. ʻOku fakatapu ki he tokotaha kotokotoa pē, ʻe Sola mo e Vūlangi ʻoku ke meʻa mai he pongipongi ni, ke tau kaungā kau ʻi he fale mamahi, kamata e houʻanga loto pongipongi ni, talangata ʻi he kita, fai ki tuʻa mamaʻo atu. Pea puipui ange pē he tama houʻeiki. Kae fakamonū ʻa hoku koloa ʻi he pongipongi ko eni. Ke kamata e houalotu fakaʻosi pea mo e sino kelekele, mo e fakamaau mo e sino ʻo ʻofa ki Vaiola Moa. Taimi ko ē ʻoku ou lele ai ko ē ki he meʻa fakaʻeiki ko ē ʻa e Māmonga, pea ʻoku ou fai tuʻutuʻuni leva kiate au ki he Māmonga, he foʻi miniti ʻe 30. Taimi ko ē ʻoku ou lele ai ko ē ki he meʻa fakaʻeiki ʻa e Siasi Katolika pe ko e Uēsiliana, ʻoku ou fai tuʻutuʻuni ke u muimui ʻi heʻenau founga fai meʻa. ʻOku ou kole he pongipongi ko eni, muimui ofi mai ʻoku toa he pongipongi ni, miniti pē ʻe 30. Ke kamata ʻaki ʻetau lotu he pongipongi ko eni, ʻo tau fakafetaʻi pea mo tau hū ki hotau ʻOtua, hangē ko e founga fai meʻa ʻa e Siasi, ne siʻi fakakaungāmālie ai ʻa ʻofa ki Vaiola Moa. Ka kimuʻa ke kamata he pongipongi ko eni, tuku pē muʻa ke fakataukei atu he pongipongi ni, ʻa e kiʻi ouau ko ē te tau fou atu ai, ʻa e kiʻi konga pē, ka tau toe kamata. ʻI he hili ʻa ʻeku lea ko ē ʻi he pongipongi ko eni, ʻe fai mai leva ʻetau hiva, kole leva ki he kau hiva ke nau fakamolemole, fai ʻetau hiva ʻi he pongipongi ko eni. Ka hili ʻetau hiva te fai leva ʻetau lotu, ke kamata ʻaki ʻetau houʻanga ʻi he pongipongi ko eni. Ka hili e lotu, ka fai leva ʻetau hū, mo ʻetau fakafetaʻi, mo ʻetau fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku talamai he poto, ʻoku kuonga ʻa e meʻa hono kātoa. ʻOku ʻi ai e taimi ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai e taimi ke mālōlō. ʻOku ʻi ai e taimi ke fiefia, ʻoku ʻi ai e taimi ke tangi. ʻOku ʻi ai e taimi ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai e taimi ke mate. Ka ʻoua te ta toki fiefia pē he taimi ko ē ʻoku ta fiefia ai, ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai mate pea ʻikai ke ta toe fiefia kitaua, ʻoku season pē ʻa e meʻa hono kātoa. Ka hili e pongipongi ko eni, naʻe fakahā mai kiate au ʻi ai e polokalama ʻa e fāmili, polokalama ʻe ua, mahalo pē ko e taha eni mei he ʻosi ko eni hono lau e piokālafi. Pea ka hili ko ia, pea ta hoko atu leva ki he kiʻi polokalama ko ia. Ko e kiʻi polokalama ko ia te u fakaafeʻi leva taha e kau tangataʻeiki faifekau ke ne meʻa mai ʻo lau ʻetau folofola. Pea te u fai toki hā leva sipela ʻetau himi fakamuimui, ʻetau hiva mai ai. Pea te u fakaafeʻi leva tangataʻeiki faifekau ke ne meʻa mai ʻo fai vahevahe mo kitautolu he pongipongi ko eni. Fakaafeʻi pē kau hiva kātaki fakamolemole. Hiva mai ko e kiʻi hiva taha. ʻEiki pē ka ke meʻa ʻaki ki ho tuʻunga he pongipongi. Meʻa ko ē ke meʻa, meʻa pē ki ho tuʻunga. Kapau te ke loto pē ke tau pē lau fakaʻofoʻofa. Ko e kuonga, ko e taimi fakaʻofoʻofa taha eni ke tau kamata, ke tau hanga fakamālō, ke tau fakafetaʻi, ke tau fakafetaʻi. Fakamālō atu kiate ia. Ko e ngaahi pē ko e palopalema mo e faingataʻa ko ē ʻoku ke fou ai. Fakamālō atu kiate ia ko e meʻa lelei ʻoku ke fou ai. Ko ʻetau hiva mai mo e kiʻi hiva taha, ko e hiva ʻetau fakamālō ki he ʻOtua. Ko e meʻa lelei ko ē ki lalo ko ʻetau tuʻunga, ko ʻetau hoko atu leva. Mālō. Te u hiki ʻa hoku leʻo fai atu ʻa e fakamālō ko e meʻa pē ʻa ʻeku Haleluia, haleluia, Sīsū. Haleluia, ʻEiki. Fakamālō ʻEiki, kiate koe ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki, haleluia. Mālō ʻaupito Sīsū. Fakamālō kiate koe ʻOtua, ko e faingamālie ko ē. ʻIo ʻe ʻOtua, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Fakamolemole kimautolu ʻOtua. ʻIo ʻEiki. Kapau mau hanu, mau lāunga. Mālō, kapau te mau fakafehuʻia hoʻo pule māʻoniʻoni mai. ʻIo ʻEiki. Fakamolemole ia kimautolu ʻOtua. ʻIo Sīsū. Tāpuekina kimautolu ʻEiki pea mo e ouau ngāue ʻo e pongipongi ni. Meʻa kotoa pē te mau fou atu ai ʻEiki ke lāngilangi. ʻIo ʻEiki. ʻO aʻu pē ʻOtua ki he mate, ʻo hangē ko ia ʻoku mau fakataha ai ʻi he fale mamahi ʻi he pongipongi. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Haleluia, ʻēmeni. Fakamolemole ka ke meʻa ki lalo ki he kau tangata, fakamolemole. Meʻa ki lalo ki he kau tangata pongipongi ni. Faingamālie ko eni, faka ia ki he fāmili, naʻe lau naʻe ki he folofola, naʻe sau lotu, ka naʻe hili pē ko ia ke foki mai ʻo toki fakahoko atu e fakaʻosi ʻo e polokalama pongipongi ni. Te mau lau atu e veesi lauloto ʻa Manako Vaiola. Rest in peace. Rest in peace, Vaiola. Mau ʻofa atu. Saame 100, veesi 1 ki he 5. Mou mavava ki he ʻOtua, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, huhu ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE, ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ko ʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā mo fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻau mo neʻivaʻi. ʻIo, mou saini pē ia fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea ʻoku tuʻumaʻu ʻene fuakava ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, ʻuluaki ke lau kiate kitautolu, ngāue ʻa e pongipongi ko eni. 400, ʻi he tohi himi ʻa e Siasi Uēsiliana, 400, 400, ʻo fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ki muʻa. ʻOku ne kofuaki ia ha ʻao ʻo ʻulifa. Heka he afā mo hala he peau. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ki muʻa. ʻOku ne kofuaki ia ha ʻao ʻo ʻulifa. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu, lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. Ko taivasi, taʻelotu ē, kai kātoanga ia. Ko palafuʻu pē ʻa Lasalosi, mo nofo fiekaia. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu, ʻoku lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. Ko taivasi, taʻelotu ē, kai kātoanga tuʻatamaki. Kuo pau pē ke faifai pē pea tō, ko e koto tāpuaki. Hakovina e talamuka, mahi e lau mo kona, ʻoua ke fisi pē mo fua fakaʻofoʻofa. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai pē ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakatonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, ʻi he hā kotoa ni. Tuku ke u lau atu ʻa ʻetau folofola, fai ʻaki ʻa e fakamāvae mo ʻofa ki Vaiola, pongipongi ni. Tohi ʻa Siosiua, vahe 14, 14, veesi hono 6 ki he veesi hono 12. Siosiua 14, veesi 6 ki he veesi hono 12, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe haʻu ʻa e fānau ʻa Siuta kia Siosiua ki Kilikali, pea ko Kēlepi ko e foha ʻo Sifune mei he faʻahinga ʻo Kenasi, naʻe lea kiate ia, ʻOku ke ʻilo ʻa ia naʻe folofola ʻaki ʻe Sihova kia Mōsese ko e tangata ʻa e ʻOtua kiate au mo koe ʻi Kētesipānia? Naʻe 40 taʻu hoku motuʻa ʻi he fekauʻi au ʻe Mōsese ko e tamaioʻeiki ʻa Siosiua mei Kētesipānia ke matakiʻi ʻa e fonua. Pea ne u ʻomi kiate ia hono tala ʻo hangē ko ia naʻe ʻi hoku loto. Ka ko hoku ngaahi kāinga naʻe ʻalu hake mo au, naʻa nau ngaohi ke vai ʻo ʻosi ʻa e loto ʻo e kakai. Ka naʻa ku tuli taupau kia Sihova ko hoku ʻOtua. Naʻe fuakava ʻe Mōsese ʻi he ʻaho ko ia ʻo pehē, Ko e moʻoni ko e fonua ʻa ia ʻoku tuʻu ki ai ho vaʻe, ko e tofiʻa ia ʻoʻou, pea ki hoʻo fānau ʻo taʻengata, ko e meʻa ʻi hoʻo tuli taupau kia Sihova ko ho ʻOtua. Pea ko eni, vakai, kuo u tauhi ʻeku moʻui ʻe Sihova, ʻo hangē ko ʻene folofola ʻi he taʻu eni ʻe 45. ʻIo, talu hono folofola ʻaki ʻe Sihova ʻa e lea ni kia Mōsese, ʻi he kei feʻaluʻaki fano ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he toafa. Pea ko eni, vakai, ʻoku kakato ʻa hoku taʻu 85 he ʻaho ni. ʻOku ou kei mālohi tatau pē he ʻaho ni, mo ʻeku mālohi ʻi he ʻaho ko ia naʻe fekau ai ʻe Mōsese kiate au. ʻOku tatau pē ʻeku mālohi ko eni, mo ʻeku mālohi ʻi he ʻaho ko ia ki he tau, ke ʻalu ki tuʻa, pea ke hū mai. Pea ko eni, foaki mai kiate au ʻa e moʻunga ni, ʻa ia naʻe folofola ki ai ʻa Sihova ʻi he ʻaho ko ia. Pea naʻa ke fanongo ʻi he ʻaho ko ia, koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e kau ʻAnaki. Pea ko ʻenau ngaahi kolo naʻe fuʻu lahi, pea ʻai, kapau ʻe ʻiate au ʻa Sihova, pea te u toki mafai ke kapusi ʻa kinautolu, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. ʻĒmeni. Fakamolemole, ʻoku meʻa pē ʻi lalo ka tau hiva mai ʻa e himi 409. Ko e himi, Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au, kuo u hela ʻi he hala, mo e potu laʻalaʻā, ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha ʻakau lelei, ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au, kuo u hela ʻi he hala, mo e potu laʻalaʻā, ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha ʻakau lelei, ko e koto makamaka, ʻikai ha Tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi, ko e paame ʻo ʻEiki, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi, kuo mole ʻa e kakai naʻa ku faʻa falala ai, toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. Kuo tuku pē ki mui ʻete meʻa naʻe mei maluʻi, ko e paame ʻo ʻEiki, siʻi ʻakau ʻo Lefitimi, kuo mole ʻa e kakai naʻa ku faʻa falala ai, toe pē ʻa e ʻAfiona, ko e maka lauikuonga. Mai veesi fakaʻosi. ʻOto ʻoka he makani, ʻene fakapale mai, ʻe au malu ai he laʻā, ʻe angi ʻa e afā, ʻe au inu ʻi he vai, ʻoku ne tafe hifo ai, Sīsū ē ke u nofo maʻu, ʻi he malu pē ʻaʻau. ʻOto ʻoka he makani, ʻene fakapale mai, ʻe au malu ai he laʻā, mo e angi ʻa e afā, pea u inu ʻi he vai, ʻoku tafe hifo ai, Sīsū ē ke nofo maʻu, ʻi he malu pē ʻaʻau. Kole pē ke ʻo malumalu atu he tala fakatapu ʻo faki. Fakatapu makehe ki he Pekia Vaiola mo fakangalongataʻa kiate au. Tamai ʻo e ʻEiki. Leva mai ala ke fakahoko fatongia ʻo e pongipongi ni kia. ʻIkai ke te fakalōloa e taimi pē meʻa kotoa. ʻOku ou tui ko e folofola ʻo e pongipongi ni ʻoku lea hangatonu mai pē ia ki he moʻui ʻa Vaiola. Naʻe hoko ʻa Vaiola ia ko Kēlepi ʻi he Siasi Kalevale. Naʻe ʻalu fekau ʻe Mōsese, fekau ʻe he ʻOtua Mōsese ke ʻalu ʻo tala, fili e kau tangata ke nau ō ʻo asiasi ki he kolo ko ia kuo hōifua ki ai e ʻOtua ke maʻu ʻe ʻIsileli. Pea ko e ʻalu ko ē e kau tangata ʻe toko 10 ʻo nau sio ki he kolo, pea nau foki. Toko 10 ko eni ʻoku kau ai e toko ua, ko Sōsiua pea mo Kēlepi. Pea nau foki ko ia ʻo tala e ongoongo ko ē ki he fonua. Foʻi toko valu, nau loto taha, ʻikai ke fakailifia ʻa e fuʻu kakai saianiti ia ʻi he kolo. Ua, ko e kolo ʻoku māʻolunga e ʻā, ʻikai lava ke tau hū tautolu ia ki ai. Ka ko e tokotaha ko eni ko Kēlepi, naʻe lea, ʻoku hanga he kakai ʻe toko valu ʻo ngaohi hotau loto, e loto e kakai ke vai. Talaange ʻe Kēlepi, ka ko au te u tuli tāupau ki he ʻOtua. Ko e fakatonulea ke tuli tāupau. Haleluia. Ko e fakamātoato pea mo e ʻOtua. Ko ia ko e kiʻi kaveinga ia ʻa Vaiola ke u lea ʻaki kiate kimoutolu ke fakahekeheka ʻaki ʻa Vaiola. ʻOku ou tuli tāupau ki he ʻOtua, ʻoku ou fakamātoato ki he ʻOtua. Kāinga tui, mo e kāinga fāmili. Ngaahi ʻaho pē ia ke tau fakamātoato ai ki he ʻOtua. ʻĒmeni. He naʻe ʻikai ke mei pehē ni e tamaioʻeiki, ka ko ʻene fai e meʻa kotoa pē ʻi he siasi, naʻe fakamātoato ai. ʻIkai ke ngalo ia. Meʻa kotoa pē ʻoku ne fai ʻoku fakamātoato. ʻI ai e faʻahinga ia ʻoku kehe pē ke ʻai. ʻAi atu pē faʻahinga, nofo pē faʻahinga. Ka ko Vaiola, naʻe fekumi ʻe Vaiola ʻe ʻi ai ha feituʻu ke hao ki ai ʻa Heta mo e fānau. ʻI ai e ʻaho ia, hangē ko ia he ʻaho ni. Ko e monūʻiaʻanga ʻo Vaiola mo e fāmili. Haleluia. Ko e koto tāpuaki ʻa e meʻa ʻoku ne fai. Naʻa ne toʻo mai e ʻOtua ʻo fakakau ki he fāmili mo e ngāue ʻoku ne fai. Fāmili, siasi, kāinga lotu, kāinga ʻoku lotu he fale ni. ʻAho pē eni ia ke fakakau ʻa Sihova ho fāmili. Fakakau ʻa Sihova he ngāue ʻoku ke fai he māmani. He taulaʻofuʻu mai e tāpuaki, pea taumalingi mai ki homou loto fale, ʻo hangē ko e kiʻi loto fale, neongo e masiva kuo mole tamai, ka ʻoku nau fiefia pē, pea nau fiemālie pē. Fakafetaʻi. Ko e tonu e laka naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki, naʻa ne fakakau ʻa Sihova he fāmili. Kapau naʻe ʻikai, ʻe hē tuʻu e fāmili ʻo fai. Ka ʻi heʻene fakakau ʻa Sihova, Ko e koto tāpuaki. Haleluia. Heta, pukepuke meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Vaiola. Pukepuke meʻa naʻe moʻui ʻaki ʻe Vaiola. Fakakau ʻa Sihova ki he fāmili. Pea ke laka ki muʻa. ʻE hoko ko e tāpuaki ki he fāmili. Hangē pē ia ʻoku ʻi ai ʻa Vaiola. Ko e tangata malimali ʻa Vaiola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE kāinga, neongo e haʻu e kau toko valu ko ē ʻo mei ongoongo kehe, pea hangē ʻoku vai e loto ʻi he kakai, pea tō hifo honau loto, te nau mate. Ka naʻe tuʻu hake ʻa Kēlepi, talaange, ʻoku ou tuli taupau kia Sihova. ʻOku ou fakamātoato pea mo e ʻOtua. Ko e kakai ko ia ia, ko e meʻakai ia maʻa kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lea ʻa Kēlepi, ʻo e taʻu 40 heʻene kau he ʻalu he fononga ko eni, ke asiasi ki he kolo ko ia naʻe tuʻutuʻuni ki ai ʻe he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lea ʻa Kēlepi, ʻoku fakatauange pē ke hoko ʻa e kakai he ʻaho ni ko e kau Kēlepi he ʻaho ko eni. Fai loto fakamātoato ʻi he meʻa kotoa pē. Haleluia. ʻIkai ke manavahē ia he taimi ʻoku tuʻu hake e fuʻu kakai tokolahi nei. Naʻa ne talaange, ʻoku ʻi ai e kiʻi kakai ia ko ē ʻiate kitautolu, ko e meʻakai ia maʻa kitautolu ē. Ko e fuʻu kakai lalahi ko e saianiti ia, ʻoku iiki pē ia. Ko e, ʻi ai e veesi ʻi loto hē, kapau ʻe Kapau ʻe kau mai ʻa Sihova kiate kitautolu, te tau kapusi kātoa e kau saianiti ko eni ki tuʻa. Fakafetaʻi. Ko ia ʻe fāmili, ʻe kāingalotu, mo e kāinga kehekehe ʻi he efiafi ko eni, fakakau ʻa Sihova ʻi homou fāmili. Ko e fili kotoa pē ia te ke lava pē ko e teke ke ʻalu. Mavahe. ʻĒmeni. Ko e taimi ni, ʻoku ke hā ia e faʻahinga ʻo hangē ʻoku ʻamoʻamo ʻa e fili ke haʻu. ʻOua, teke. Pea naʻe tuli taupau ʻa Kēlepi ki he ʻOtua. Ko e fakatonu lea ki ai, ko e fakamātoato pea mo e ʻOtua. Ko e kiʻi kaveinga ia ʻa Vaiola pongipongi ni ke fakaʻosi ʻaki, ke fakahekeheka ʻaki. ʻOsi ʻa Vaiola ia. Ko tautolu ē, fakakau ʻa Sihova ʻi he fāmili. Fakakau ʻa Sihova he fononga. ʻAho ni ʻoku kehe ange 2023. Ko e lotu ia tokosiʻi. Lotu ia ko e mālō pē. Ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko he ʻaho ni. Kāinga, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te tau fili ki ai he ʻaho ni. Fili ʻa Sihova ke fakakau ki he fāmili. Ka ke ongoʻi ʻoku ke loto fiemālie, ka ke ongoʻi ʻoku ke fiefia hoʻo nofo mo ho fāmili. Ko e taimi ni ʻoku ʻalu atu e motuʻa ia ko ē hē, ko e taimi ke ʻalu ki hē, ʻalu ia feituʻu ko ē. Feinga ke fakamātoato ke mo e. Ngaohi ke feʻofoʻofani e fāmili. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke nofo taha e fāmili, pea fekoekoeʻi e fāmili. Ke hoko ko e meʻa pē taha. Pea nau falala ko honau ʻOtua. Ko fē ho ʻOtua ʻoku tauhi, kapau ke tala ʻoku ke faingataʻaʻia, ʻoku ou masiva? Ko fē ʻOtua ko ia? Ko Sihova. ʻOku ke tauhi ki ai he ʻaho kotoa pē. ʻOku ke hiva ki ai he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻaho pē fakakau ʻa Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ka ke fai e meʻa kotoa pē ke Sihova fakamātoato. ʻIo, fakafetaʻi. Haleluia. ʻAi, pea ʻai ke ʻosi kia melenga hoʻo foaki mo hoʻo feilaulau. ʻOua ʻe kehe pē ke ʻai. Haleluia. Fai ʻaki hoʻo kotoa. Pea ke fakafalala kia Sihova. Ko ia te ne hanga ʻo tāpuakiʻi koe mo e fāmili. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko ia e kiʻi ongoongo pea mo e folofola ʻoku ou ʻomi he pongipongi ni ke fakafofongaʻi ʻa Vaiola kiate kimoutolu. Ko e tangata ni, ko e tangata naʻe fakamātoato pea mo e. Haleluia. Neongo ko e kiʻi ngāue, ko e tafi pē mo e hiko e kiʻi veve mo e fokotuʻu e sea. Ka naʻe ko e kotoa ia ʻo Vaiola naʻa ne fai. Kapau te ne fokotuʻu pē fuʻu sea kātoa, ʻikai ko e meʻa lahi ia kia Vaiola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. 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 Haleluia. Ko ia e tangata fakaʻofoʻofa. Meʻa ʻoku te ongoʻi ʻoku ifo ʻete ngāue mo ha kakai pehē, ʻoku fakamātoato ʻenau fai e ngāue ʻoku fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke hifo e tāpuaki ki he siasi ʻo e ʻOtua. Pea ifo e ngāue, pea ifo ʻete ʻalu ki he feituʻu, ki he feituʻu. ʻOku muimui pea tulimui ʻa Sihova ʻio kiate kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia e kiʻi folofola ʻoku ʻomi kiate kitautolu. Kāinga tui, fakamātoato pea mo e ʻOtua. Fāmili, fakamātoato pea mo e ʻOtua. Mou fai e meʻa naʻe fai ʻe Vaiola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ko hoʻomou tangi loʻimata hē, hū atu pē matapā hē, liʻaki e foʻi meʻa ʻa Vaiola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia, ʻoua naʻa ʻai ke ngalo, fakamātoato pea mo e ʻOtua. Pea tuku ʻa Sihova, ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo leʻo ʻiate kitautolu. Pea te lava leva ʻo tekeʻi e ngaahi faingataʻa kotoa pē, he ʻiate koe ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Hifo ʻene tāpuaki ʻo lomatolu e fāmili, mo e siasi, mo e tokotaha kotoa pē ʻoku malumalu e fale ko eni. Pea tuku ke langilangiʻia pē ʻOtua. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe. Tuku e ʻOtua ke takimuʻa he fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. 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 Ko ia pē kiʻi folofola ʻoku ou ʻomi ke fakalotolahi ʻaki kitautolu. Toe nima pē ke 10. Fakafetaʻi. Ko e tama naʻe fiemaʻu mai, he tama ko ia ʻoku ne fai e kiʻi ngāue ko ē ʻa e fale ni. Ko e tamai ko e fiemaʻu e 10, ko e tau ʻosi, tau ʻalu ki malaʻe vaʻe. Ko ia, Te tau toki fakaʻosi ki malaʻe ʻetau putu. ʻE Telio, ʻa Vaiola, ʻe Fale, ʻi he faʻitoka ʻoku ʻave ki ai, fakafetaʻi ki ai. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Haleluia. Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he koloa folofola kuo ʻomai ʻe he tangataʻeiki faifekau kae pehē ki he siasi, ke fai ʻaki hono fakahekeheka ʻo ʻofa ki Vaiola Moa he pongipongi ko eni. Ke tau lea Tonga ʻo tau faʻa takahua ʻaki, ʻoku maʻu pē ʻa hēvani māmani. Ko e ongo ia ʻoku tau maʻu mei ʻaneefiafi ʻo aʻu mai ki he pongipongi ko eni. ʻA e ngaahi hape mo e ngaahi taʻanga, ʻa e ngaahi talaloto, ʻa e vahe māfana, manatu melie. Pea kuo ne hanga ʻo ueʻi hotau loto ʻi he ʻaho ko eni pea mo e pongipongi ko eni. Ngā pē ko e koloa kuo tuku ʻe he tamaioʻeiki ko eni kiate kitautolu, ʻe hoko ko e tokoni ki heʻetau ngaahi fononga takitaha. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau, kae pehē ki he kaungā ngāue pea mo e siasi, ʻi he koloa mahuʻinga kuo tō ʻi he pongipongi ko eni. Hoko ia ko e fakakakato, silaʻi ʻaki e passport fononga ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻi hono ʻapi malu. Pea tō ai pea mo e koloa, ke hoko ia ko e kiʻi okooko ke nofo ʻaki he fāmili, ʻa Heta, kae pehē ki he kiʻi fānau. Talanoa mahuʻinga ia mo e talanoa fungani ke fononga ʻaki ʻe Sione pea mo e toenga e fanga tuofāfine ʻi he fononga ʻoku tau fai. ʻOatu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō māʻolunga ki he koloa kuo tō maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ko eni, ke fai ʻaki hotau fakamāvae, fai ʻaki hotau fakahekeheka. Tuku pē muʻa e toenga e fakamālō, toki fakakakato ʻi malaʻe. He ko ena kuo ʻosi fakakakato atu he taʻokete ia ko e fakamālō. Ka ko ia pē siasi ke mou meaʻi pea pehē ki he kāinga ko e sola mo e vūlangi. Ko ʻemau ʻatunga pē ʻa mautolu ia mei Hala Toamui. Hangē pē ia ko e natula Vaiola. Ka tala atu ha fekau ʻe taha, ʻe fai fekau ia ʻe tolu. Pea ka maʻu ha hoosi ʻe taha ke taʻu ngā ko e basketball ʻe ua e hoosi. Pea ʻoku pehē pē ʻemau natula ia ʻa mautolu ia. Ko e kaveinga ia ko e meʻa taumuʻa naʻe tuku mai ʻe he faifekau, ʻe hoko atu ʻaki ʻetau fononga. Ko e ngā ko e ako, tau fai mei moʻui ʻa e talavou ko ē. Ko ʻetau fakaʻosi toki fai ki malaʻe. Pea mahalo ko e taimi ko eni ʻoku ʻatā e fale, ʻoku ʻikai ke teuaki ʻetau fononga ki faʻitoka, ʻe fai hono fakahekeheka mo hono telio ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Tuʻa ʻofa ʻi kakato mo hono kātoa, fāmili mo e kāinga, mo e lava mai ko e kongo. Ko ia pē mālō.